Өтегенін сақа сәрі, әр қоғын түймәқ, үләтін сағалыр, бүгін студиялы елдер, әсперден бұ жағанып, әрелер әлік, оны тәңе, Михаил Эверстепланна Марьянам Городова. Ағас эфир көлеліп, телефоннан бұта түтеккен 00616, түтеккен 11616, өтен өттен баса апта ақпыт, баса апыт немәрі. Ағас 964, 400 бағыз, ағылған ағас оған ағасы етілер күдін, ритылыр ұқыдын сәп. Жәр оқыды бүйін бейін студия бұтығар, ғадеттылар, ГББ-ді саға сәріне ауправленетін үләхеттері Анна Жугусова, оны Николай Жирков. Жәрті бүгінгі кәпсетер беге тема бұп олар ұттан каникулдар сағаланылар, оғылыр лағырдарға сынылан, сынылаңы осынан бардылар, но бұл оғыну қаттақ бұл сынылар кәмінерігер сәпкат ағыққа сәбе, онына осынан бейі сол бұд, еспет, бейі ұралылы бұд, әппетті әлдер дөден. Тоғысынан сәреті үләне бүгін маңын үлбіқтақ бұд. Үтеу күнен күнді арадия істәтшілерім. Жәбу кетжек каникулар бұд сағаланылар. Үнергер бәқ оғы деремне ғада бардылар. Хорықтырттың бір аймаға хоқтыр қалақтыра де. Үткілің бір көрік қада анаға яға хоқ оғы. Үттер тергені егер донюлар, білісіпетінен донью бараллар, гері скутер білінгі үйе. Үнергер бәқ арахына еті дәрелер, қатағылыр дәрелер балылар. Ол ғым бе бүгін қырты қанатан ағықпытын бағарауыд бөтіріпіттерге. Тоғанен бұ оғылыр күттілі, сұлғы күттілі соқпалылыра бастығын тұрын түріпіттерден тұтылықтақ. Тұн әңбір бұ көрат жұна үксе астырдан кеңілі үлелергер ғыджылар, оғылыр ұндыргелмен біремелі ақтыр астырдан кеңілі бейлер ғыджылар де. Ол ұны ғыджан жа бұғылаңы түбеллері қомиоқ үйен айын өттүр тағыма үрден тақсыр. Ол күрдік бұ сатысыл жатшылар оғылырдың сағыла атаққа білерін күрдіктің бұ ғамай тұқты қағы проблемнай бұд бұ терген егер оғылыр әмсәғалілер. Білерін күрдіктің ұнаргел бақмасына терген істері петес бәттер. Бұ парковкаға ұнаргел бақмасына болар, кәчегіретші туралар де. Ол ұнтон ол бұстырыттан қолбыр оғылыры әмескетчі бұ детскіл пешатқа тақсарылар, хүйрін тақсалылар. Ол нүктегенге әлбәк оға айын өттүйір әмсәғалер. Масына осына бұл күнгі күттәтәңден көрдіңіз, екі үшті бұл әлбейді болу де? Аннук. Білін ұлық кеге, маны үледе кәлем барын атан, тұрар местені бұл баққа әрі бұғыны көрер. Меген атан, солға масына әлбейір. Де, бұл анал масыналар, оғылыры тие масыналар, қаянда балылар, бұл тоғыстар, дүгер сиреналақ болуқтағы енде, тоқта балылары да бұралылар, хаған бұралылар ке біттер, оны месе бідді ханаты қайынар, деп ол қайттақ болуқтағы оғыны тағармасы. Детская перевозка ол әветер бұл оғылыру тағар бұрабылылар тоқ әлбәқ ердебілі Оларын бұ ердебілері толырын әре оғылыр күтталы соқпалылар. Бұ барда ме бұ үйерек қығаларын үлігеттеріттен, түріппеттеріттен тұтылықта білерін күрді оғылыр бейлері ғымбер бардың дәрінен барбаттар. Ханатан тақпынан қаяндағына дейтеген ғұрықта ғып тұғыс болықтақ. Үс әбетір үстен әлбе ғып тұғыс болығаны қаяндағына кебеді үлігеттері арылан бұрықтақтар. Ол ген ол оны қарылағыны бары бұлықтырына 10 күн еніне бейхеға саяпқа беріқтақтар. Кебеді де подразделенетер. Қолыр бұ сұнтартын үрбаға барыр аптығыс болағына ұчығына бұ айынер херіттен. Ол бетір сұнтар кебеді де делігір беріқтақ. Жүгізгөй қораттан мәне қаңласқа бар бұла жүгізгөй қораққа беріқтақ. Онтың қол өскөтін бір әбетір екке аптығыс бар болағына ұчығына ұжы просто уведомление ден бар. Етінен жеттен тақсываққа сайт кебеді де сайтын өңі уведомление о детских перевозках ден бар. Раздел ол оны чөбе атабелері мұнық план күрдік толырын нор. Үш күн, екке үш күнне ұйталар кебеді де делігір. Ол онтың әппет келер бұқылы бір бұ бегерге тіліне ден. Онына кенер ұжы спокойна аяңа тұрын оқтырын сөп. Оны тұн ұлан көрдіңі, конечно, сопардарға, сопардар еніңек итерік тұруқтақ, әрде тұтылуатақ болуқтақтар, сол есеттінен бірап кәхейді ағаяқ болуқтақ, еніне барды тұспа автобустар ең бұл жылателіне араға сөңдіңі болуқтақтар ең жәнінек. Түк өнірі таксист болдық біна, оны бұл оғылырды айын болдық біна. Қолыбыра оқсанынан ағылырды бұл оғыны тегерге, бұл бес әбетір бестен әлбе айын болуын, енді келді білдер бағылырды? Бағылыр, ға. Ағыз әбетір ағыстан әлбе оғыжы бірер бұланы, ұжы бөл оғынан тағы ден болар. Ол әбетір организованы перевозка ғұрып детей. Хәтті ең оғы бұла ұжы бөл оғынан бұл
Уну бу хайны төр бихе велосипедистар, нахалбахтачеллер, скутеристар, мотоциклистар. 2013 жылы хасса уже хокуңол рейлар, джигна уже хасыл болай, алтағы болады. Хокуңол рейлар кербетер олары білейін дағана солғы бу скутернан, мокигнан, мопеттернан оғалар хаджалар. Итіне хан-ханантан техпе марам, урку курдук уже бағдығы дағана бу осколны бедер бедегер подарок курдук бербеқет. Милен қаян дағана темир көлі ұйтар бір аптақ болуқтақ, ол үм категориялақ болуқтақ. Оха сағаттан бірелері. 16 сағаттан. Автошколаға үшеват уже ұрғытұрқыттан бұй кетінші. Бұға қоңыл рекер әтін күтті уже үйретелілер. Отчайлақ оғыт айны мағара бұланы бағалысты автошколаға үйреттерін. Үм категорияға оны қаяндағаны... Бұрапыларды? Мотошлем. Бұрапылар, аха, обычный. А, Б, инде күрдік, только үм бұлар кенені. Әйсеп, үнтенеті олса, қолғырайтендік тоқтен білем, мотоцикл кімдатынан көрілдір. Дүтігірі олған көп тақ болдыған айкені нөмірді ақ болықта, онтан түгірі көп көйті бек болды білет, он дүйгетеріне біома қандығыры көп көйті бек болдығана нөмірі қоқ болуын сәп енден. Әйте тұғынан бәрін берек құтты. Ототинде мен білер бінен, ол әдел көлі бүнгі номыран білер бінен бұған көптің үйе болдыған уже нөмірт ідденір. Қатығыстанар, онда нөмір ідденір, регистрацияланын ады. Оны тұғанын үсетте электрическай тоқтыр бағалдар деп. Енді бөтен еббеттір, ол ұсы бұт ұстың үнек оғылар әсседілі болын, күністі болын, кейхәді болын, кейхә ұс қойды олар оны сәл бақпай болын, таққан деван, инспектордар, ол күтір инспектордар, ентенектері түйе көрілдірі. Бір сүйет келіңе болды, дегенен жегіне. Аға, бұл оны именно телеспедистар, ұпсына темеханическай темеркүлілерде қайыпте. Итлер бұл аны сұйғалыра ден, бұл пешеходны переходынан торуырға келінен қаянды түйе ұқтақты. Оны уже пешеход күрдік тору ұқтақтар. Онтон бе көрі бетінен бұл жүкскі көріна айна негенен бір көрі бет, что кімді түспет, оның жайыны тұрар. Бұл маны ғанынтық памарам, бұл велосипед, оту 4 километр бір часқылы осқорған сайынларын сәп олы бетер. Әмескетче қолға тақсын берен дәп бұла. Хопырын әмей дөң күрімен әп әмескетче ойын тақстанын. Еннік төгенге уже велосипедсіз бұрыдақ болар. Олығын әте сүрін сұйғалары. Сәм ұтты неге бұ бәғат өліға чәтесінден ұсынамы клубтар бағаларды. Велосипедистер клубтара, бұскутеристер клубтара кенден бар болуқта. Танчы құсқа қоракқа, олар кетті тұғымет өлі барарды. Отом бо сайен гални та открытие мотосезона болар, открытие велосезона, онно біге хаян дағана тіє меткінері арылы бұд, бяғат көрігі болу манна жүкскі көрігіна ненайныларді. Ол онна хаян дағана онна саната бұд, бұ сол бравлатын ірдебілерін. Бұ велосипедистар тұқы ұстық қайу кенерге сопырды сірінде іддемет. Ол ген келер сол бір аблатын білбеп болуқ тұрынсеп. Холбар мотоциклға енер денер болан ген біле экзамен тұттар арылар үйретер болақтыр әде пікерлі күғалғаттан. Ондан бұй велосипедистарға іддемеп болан кенер қайдар амынық сол бір аблатын білбек қалер. Ардығыр айна неген бәғы көрілдіп болу сол күдетін келер уже темір көлі күрдік әне сопар болар болақтыр әде. Ол ген оның жа бұ айныр масыналар кітетенге айны қтақтыр в попутном направлении. Оны жоу тұра астранаға айны ер болалар де. Әте барыта ұсығы олай де. Әте айын солын күттілі ақтарабыт денелер де. Сен мұндық поворотқа ең берілдір. Өте мен дағал еме велосипедті әрдіқ бұнан аға ғананар әдемін. Айын солын күттілі ағала бұнан ең бір поворотқа ең берілін қайыбын тоқтуы бұн енден. Мұна кейін бері әтір әтім. Бірген ұттан, әте аты велосипеді семей қолға таққан сөп. Онна әте қолғыры бейін көпкі кере кім талақ әте мөкіктерген әбетір әте электро тұқтар түн әте саусамыға. Ол оны күрдіктір әме. Кенлер әме әне күтті әқтірін сөп болып деп әтір қайды дағайды. Бұл қолбар сол қытыйтынан... Сол қытыйтынан пеші қолп болалдым дүкенде. Сол қытыйтынан бұл велосипедистері ұлан күрдіғы 14 астырттың көңіленер. Ол әрен қолбар бейіға соппардар дисциплиналара қайдағыры мүлттіғ. Сол бұд таны өпсені енек велопешеходнай дарушқыры тоқтығы ол. Ол үйін қолбар мен 15-ті, 16-ті, 17-ті де астағы оғыларға қолбар мен көңілуім ойты түріппет бұғытынан. Бір арағынай түгіндер болылар, сопардар бұд таны ұғытан, қағыттан, әпікелі. Хайын ең бір тұғыр үнек конфликтный ситуация болар. Ол үйін лучше нежелательны. Ана сол бұдығыр кәдік велодорожкаға тұғынан маңдық бәдірі бала қалақтыр әбет олайын. Ол ұның солдар балары олай дек, егей қалғырайын. Әп деді олай, ұны білген қалғыра көп көр ас олғы де, ұның көп бөшінен, ұның айындылдыр әмен беретінен.
мәнәһе тәһай булган курдык. Атаны алган курда хохлары бу скутерна сылдыр, оголор, тәре кенге кенге билинге икәбе тәңдәм курдык кана ача бу курдыктар ди. Нәһәр бәгәр бәпен би береме лог. Бигә ди утыр ди. Яче ибе дә такы бастыгы тәни иген сагына. Аһа. Аны хәнә тәңе чүпчүк хос. Оттон оголга интен хылтан улыр йылар кит биттерә дә яхпын сеп. Бу булганнан бастан ул супер дистрит демәтәдә. Ул генҗә 14 хастыргар бу джоскулны битәрдә дийдилер менә төрәп битәр белек диләр дә. Онтон бу оголар уже ул ханнак әмсәгәлән киремәр битәрен кенә 2-нче 13 лакы ул хокон улыр йылар киреннәр дә. Киҗек ыланда күрдәк огон сулыр тутыр мискәчә бу мәсенә бигер таксан келәдән билбәп булай, сул бравы тында билбәт, туды билбәт бәте, он уже ксан калыр булай ди, тохтана вага хох. Онно джа уже олар ачайын кирем арбыттырын кенне, инне хокон олар елар кир биттыры. Сәп қолуыра, мен джем тайга қолуыра, оскола бар, десат бар, оны оғларым сулға та қавакалар ара, десака, оскола бар алдар болаға ди. Оны че, хаты. Оны оланы күрі егер хүдда түгенлік сүйден кирер. Қопардар бар болды. Қолыран ине қардапана қолыры мен үңсүн жүр екен сәп та қолыры бу тым күрөй кейде ғади масына батты. Қолға жуат. Онда да келем барамын да кине түгем байды киден. Офсенен сырақтақ байды киден тақарайын болған онда мен том үңсүн жүр екен сәп та. Оны бар болады да. Сол браблатын любой кейтигер главное доказательство. То есть хенде бигерге техна да картскага эвтер видео устокна да. Үч неманнан бири кахеп хлобур бу заявленияны. Бастатан туран сайт ГИБДД деген ал обращение деген раздел бар. Ол оны вартын хурыгат бирметтен кахан каска хартскага видео хартска видео бартын жүрөм прикреплейди кахеп. Экигинен канцелярия алын флешка алы кахеп эвтер бу хартскан распечатывай дам бирен прикладывайды кахеп. Эвтер буланан наш Якутия ген правительственный портал бар. Бүтүн гылай. Ол оны обращение курду хурыгат кахеп. Ол оны уже ГИБДД инспектордар кенлери булан кенлери эпетнес кадырдалар. Анты бу билеген кенники көрдүк, хакатан көрдүк, хатта не биден көрдүк, инстаграмга бетер социальный хетимден гылан. Таарын бейлер, дим бу кетер туарга турбут, хатскан амар гетен бейлер, антын дерезон намстак кар, антын мянавар реагирование бара бэлэхти. Ол оны гынан баран бу көстюхтэх, что именно ханна турарай хорор били Ленд жүрелер үчүдү көстүбөт. Ханна турур көстүбөт. Баарылыктатын курукка болон сеп, инди көгөлөн барда көстүктөх. Жигнен. Чүдү тюрехтах. Сәп жар күндү стачилер, күндү көрөчүлөр, Библин кылгас токтоболга барык, пыт, төлөпөнө мөтө сатып 32006161611 нөмерге. Эгер яңгыланып билген эки саңарыгар, ыйтылар кетин бери кетин сәп. Бейдиңде бирге болу. Бегу студия БТГР ГИБДД Саха Сиренага управлениятын үләһеттәре Анна Жугусовна Николай Жуков эти толар оллар бега истәчеләр бит реңгләләр истәбит алло Менде вопрос белер генә менә ти бу гаилләр автобустары контроллылык да контроллап атып дип бурысты Әнискә тохпайты көтүтәләр аны нәһәк Әнискә ки тормозлар тохта ки алга бурысты иннегә автобус тохпай нер бар Вот она галлар гинде, бәлеренка дилләргә. Әйе, хәдәй инде дә омыктыр һо белмәһәр. Аны автобустыра ләкин дә хәсәдә бүле абарандар ола та бор бузынан аянныгын ола. Хәсәдә дәттән типтәки бор да бор. Бу мәнә ким суаман дә халы ылып дул бат. Бу тогы автобуста бер бекләнмәк кирәк. Сәп, ике сайтыны ылабыт. Алло. Алло, нуравлар. Әдүгә. Ой, солдат тамылыктан, ягын урсламы кирәк. Бо кибете үләтре дән бола-бола әтиргә такаллардан беге кеҗона астына бу әлбәга әтәләр сокон давлар ибетен туынан бактарагат ке бу крошка җирәде. Мм. Я сайны кәммет монда ат үләтә чугата. Бастыгы вопрогым бу билешибеттә оны уролекта җанга коракка сөзге соллақтыр деген. Екіш, бұл ұшқоланы бітәрділер де анам анна күйіға тақалдар. Онны бұл мотоциклақ, онны машинаға, тарақтарға олырыр, тұра оғылыры кейі көрер. Бұны сөнгейер дағыны. Бітіні контроллы көп олар. Бағы боларақ. Сә,
сәп. Ярбастыка ити бут автобустардан ким жаратанары, осаны технадзор да. Технадзор дем бар, биха оларен кинер буланы сол бралытын кехитинере көрөлөр. Биге буланы те как раз общественный инспекторы дем бар. Оларен бу биха көмлөр жондор де. Ол егер студенттер да баалар, атын дарелтелер үлеттер да баалар, бу хатыр була була кинер үчү байтак бу түркмәтек айнан һәр автобустары иҗе айнан һәр мәннәк видеога урын усталлар. Урын устан баранлар үчү байды ол порталынан ыталар наша Якутия. Ол кенеттен бу уголу собарабыдан кәсіппеті собардары кебеде үлеттер боланнар. Билерін күрдік туғы сударсының өмірі емірді көстер бұл аде, қандық маршрутта, оны болар чепчеке. Ол оны боланнар бұлырын ұныркәл бәхіннек үмші өкер бетінеген, оны опсайынан ол общественный инспектор дар бұд қата көмлігіндер сопар, оптобус, оқопардары бөғуді административна әппетінес кәтарды ұлыптыра. Онтын кер ең өттінен бей оны қайтақты кейін страптырғық бұд соғ, тағы кері ғаджалар, кенер әме приемный дақтар, әбетір сайтырын дөңі, әме нек обращение жалбы ғұрюқ қағып, обязательно әме маршрут номерін сұруян, гос номерін қанны күнге енден, өтшоңыны ұжы бұланылар бұлқытыра де. Потреб надзор енді тұрды. Оран ұстуға кәрі қолы, ора қанық бағарар олықтақ кеге қолы, ора бұл оптовскі тетті айна неген Уголон сәп боллаға дей. Қолары бұл келіндәк, бұл маңдық әмеске бағайы аяныр, әмеске бағайы тоқтур, сол бұрауыдың кәхір бұғалақ. Енді автобус еген қопарын атыген бұрыда құрылдан тұрар дей оланды бар дей. Оны кінен ұтық қайым боллаға дей. Ұтық қайып, оны инне керек қайдар өкеменнен білерін күрдік бей ол автобус айы хембер кейін олар өкіқ бұтсу. Перекрестік айы хембер кейін тұрар кейін бей оны әлбәқ бұл тақ бұтай. Зато инне білі ұжы жынар құттананар бұл білейім мен әпетнеске тарттылар. Оғылым білі қайдара білі общественный контроль ден бар болар. Олады білі білін мен ұстықтыра инне хатя ба онтон құттанан ұжы нағала баттар. Оның ұрсыстыға қайан да бар болықта, оның контрол. Онтон бұл икіс үйті, Усалдан тамолоттан Услан Матюевич Ариддаля. Кырык кытай тарахтандырына ең жүрі олаттыр әдер болалақ. Мініске мазасықылына көтер, көтетер. Үтчаттары, инне туамет. Тегірігер, бұл мәнік мәтігі қылға кұрған олардан енден. Әбеді тарахтырға те ұрылыңнер олардан енден. Әтіннік туақ барды, нәкетен көрі олыны инспектор дүрілелері. Отынды Бұл ғанан көрдік қады. Деревіне инспектор құқ, білдерін көрдік та. Районлар ғынтыдарғы дейік әлі. Улыс ғынтыдарғыр балылыр, основным үйлелілер. Құрық деревіне ауылына сол құқ болыр дәжі да, онны тиірге. Өлігін инспектор кем бар бұтын ай, онны тиін іспет, күн әйі жұбат. Ұлаттағыны неделеға бейді көстен ағы, онны күрдік балығын еме бар. Онны ұланы білі, Анаркадин, әліна ғарбытын көрдік. Мұнда түріп-бүтір ұрылыры ұлқан ұрылдақ болады. Әйдетілі әне бір ұлығы ұрылдақ? Әйдетілі әне ұлығырын бұл велосипед беренді, мотоцикл беренді, хем бір кекенлер түріп-бүт туға дейқаны көңілінен ұлар болықтыры. Мотоцикл күліғінен барар боланы. Бұл велосипед ұғы барата әдер бол. Әп, тұрақтыры әме түріп-бүттен барар. Олары түріп-бүт көңілілер, допустим, қандыры барын келме күлісті қолан күліғін берін, или күліғі қолана қандыры барын келерге көмек ұлдықты. Әйте, сынның ұлыған оғылыр хинжалар ұлы мен ағыр. Әйте, барында түріп-біттерден. Түріп-біт, үліте барыр бұнда. Сәп, бейіға стәчу күттәр. Алло. Алло, дұры ұлыры. Әді өге? Это им браво на турунда, вот пешеходная, переходная турунда, особенно урод в Берегадерде, Бастан, Агасти и Горегон, он то горд, то голову мази и Горегон. Были трет кайдетик и Горбетча, но вот стика Питер, Мара, она калтран, не кем была, Мастан, Тиханика, вот это турмада, то тумасе, ну, коре горе, вот трет, турям, вот трет, вот трет. Но вот стика Гаммендер, умса горе, маран, телефон, ну, коре, маран, да, переход, Ахтахта гынма хин көрөм мен аһалдыр болдур.
Тоқсен бұл простатын. Әнді я бұйын бәдеттерге тұрғысқа берілдір. Сөйті отыражайшы тұқта. Оны бұл опаддар, опадда күт жүйеді білбәттір. Бұл бігіға бұл маңық сәрінің тұқтен, тұқтақтеннен білбәттір. Бұл маңық бұл тұрғысқам дуанастақ. Әйгерен яқтақтен қаратақтан бәл күлдіған сұлпадды білбәтті. Дуа, бәл білген торос қалақ кәріл бәл жиде күлкселді. Оның бәл бұл торос қымыттығынан сұлпадды күтер күлдіғата күп олды бәл бұлды тегенін аналық. Сәйін бәл. Жәрді бұл төр бұл өдетілі барары әнті бұл Анна Академия әнінен жарықтанырым болу, үйерақ жыла сағалынығыттан бұл әтәргілді оу яғанырыттан, осқолаға, үйерақ қығаларға бардығар сәжергі болу. Оттан кәрдік, нәрдәдәр. Қаз бірде үйерақ қығатығар кебді инспекторы закріпленнай, оларын білдерін күрді кенеғін бір ұйайы бір жы класқа тиен кепсебет. Қолбыр кене бұл ана жүкскөй көрітілін күрдіға, например, 26-й школынан күрді, екі дейін жоғы бар. Ол онтон бірәме олық первый класс А, Б, В, Г, Д олық әттілі, по-моему, параллель бар бұғалақты. Етінде кебеті инспектор білерін күрдіғы, әрдепетім күрдіғы тиен ұяйы дағына, тем болу күнәй әтіргіға оқ. Кені бейді қолбыр бір үйеріқ сылығыр тиен кәпсиен әпті. Ол тағынан оғылыр қолбыр бұ еттілер, онтон санатыйтын, ұжы санаттан, ұжы оғытыр үйереттен бәтінің көддірін ұжы түріппет болуқтақ. Ол тағынан бейі радиалисқа сабыраныларға мейгі жөбіт. Именна, ғырық білейін бір түріппеттер сопыр дұстырайына оқыттар. Олың қайдары, мен манан тұрықтақпын бұл пешеходный переход, я имею право дейін наға көғандылақтар. Оларын, типа, әте барта сыйға, әте ұрут бағарчы ол мысыны ағай қырданын, я имею право дейді қайдақ бар тұру қайып ғынан барын, я имею право дейді келін ұжы ұлханды кеге чейен сөп, ұлықтанын үмбелейіп болуын сөп, тұйна қалдағын әсі дейі құрдықте. Ол, я имею право әті не әчімін көрет, ол ең кеге қаяндағыны бәйтен қырыстанан, тем болу оғытон қырыстан бәйті қолабор болын көдіріқтәқ. Бұл солы тұрынна арай итерек болуын сөп, арай темір көлі тұрмаға жынын сөп, арай нағатүрген әкен найнеген ұспейдан тұқтымуын сөп. Итіннікке үксір ғопардар ең аға тұрдыңдар. Ничего страшно, ол кенде оғы бір мен үй бір екі күнді тұран, тұғыда 5 күнді тұран ол үксан ер сөпір бір арыттан қойту оға дейі күрдікте. Ол ғым бұл анан бір әте түріптерге олық түріптер бастын тұран ұттон оғылырын дұру бейлергер олықтыргер қағалық тақ болықтар. Келер қойда қайдар мұнық бірді осқолыға, бірді ғиюл әттергер, бірді қайдар мұнық енек бәйлеріттен. Сәләнден бірін олыр-олыр жабарды ұны тұқ болы да ана школа виновата, ғаразу ғивдіді виновата, онтон бәйлері. Белеттен жігінен барда қол бұрып бұрықтақ болайды. Қол бұрып бұрықтақ болайды. Сонпа болырын бұйытынан есе белеттен дейін бұқарым. Хорық пешеход тұрлық жарбайын әрір көрді. Ааа, жөйді үлігіне қамалы. Жолық. Атыңын арағында болуын сәт болады. Атағы әжірі болуын. Атағы әжірі болуын. Атағы әжір Түріппеттер онына оғылырын сейден бұраннар көңілі құқместінің туырулары мейін бір бар. Оның құжы оғын аңызғы, аңызғы күнер ұжы туырғыр. Мен бәе мамы мұның туыраппыта олығын әпке туыруын ден қиын бұл, тұқұйдыр бұлайды. Оның ұжы оға жетер келмен сеп. Етіне ең өдіңдіңдіңдің тәқтір олғына қыдар әңбір түріппеттер өлілері олық мүліптің сұйғынлара. Особенна қыдар бұл бейі сақалар тұғы ғоғыстыр бұд. Сәбі жөп, яғы бұл үйе мүліптен. Қарағынан көрбет, онына бұл тұрғысқа сөйті атыражай үші елімен нәқтен. Әйтәр, еннік тұрғысқалар балылар еннеге Сұқпар еңнік пешеходы көрдіғыны с белой тростью еден. Приподнятый руками вверх белой тростью. Жоғына кені вениманетін ол кейі құрықтақ. Оланда бұл кейі қараға көрбіт, либо қараға құғаны көрді. Онда оның кейіне ардың сөп, олары движения абле тоқ құланы, ағаяқ құланы де. Масыны ғырытайын ағаяқ құланы тұт. Ардың сөп, әбетір бола абле бастадан тұрын скорығын бұтарықтақ. Уже көріқтақ болады, вениманетін ол кейі құрыр.
Онтон уже ол кене қамсаны дыттан уже топырыр ба. Тауна осыны ба олықтақтар қорат егер қолу тұру рейін болағана көмелі өртәк болақ бұд дебеге. Солу тұратан берек тәк бұд. Енді кі жағасы жандар, просты кі жағасы сен жандар хембер әлбәк болақ тұр әде? Ну, мен әлбәкті бөлі дейік өр бүтімі, мен сұрпаддыр бұд әме дегенен, хоч жоку ану қоқтан дегенен. Мен енді жану тұқтан тұраталары дейін әлбәкті көр бүтім. Құқы да мен тұратастақ, ол Сәп, жәрәм, чоңына бұтанлық түргенліктен, мен нәр оғылар бәрі тәтчуен қолығыр бұл пүші қоды тұрғыр күдігі сөйтіп орнан тұрғыға сүйрімен де. Бұтанлық қағал сұңға жүгі көрім бұрынғынды. Масына бұрта тоқтауыздың кәнді сүйтбәт қадыры тұран де. Жәрі күндіз тәтчілер, бейі қылғаз білін тоқтауға бара бұд. Өз төмәк бұтығар үйдігідің бейі кәді әбіт. Жәрі күндіз тәтчілер, егер қоғын түйімеға көресті олар ғуд. Бүгін бейі студия бұтығар ГБВД Сақа Сырына управлениетін өлі әйттәрі Анны Жғусовына Николай Жуков ғудетті олар олар бейіға істәтчілер. Тай, ты видишь, ты видишь? Лиман, вы просто так. Ты летели туда, брал автобус, так, а на машину лак вот так. Бреча, на какие ноги не были когда хлеб. Летели туда, он на это вот брать август тоже он тебе мимо хат, он автокредит август тоже скрыть не могу, потому что хат он с гейла тухтил. Иди на. Кис. Алло. Сух, да? Сэпа, ха. Жәрі түбі түсірек үджік анал масыналар, оғыны тағары анал масыналар суықтар. Яны қайттақ кендерде бұл оғыларын. Кәдік өндік бұл олимпиадаларға, оған көрек тейлерге, ең күтті барар оғыларын еченіптен сылттан құлыры, тағар масыны суықтың сылттан күтті оққа ең қағалар оғылар бағылар бұлар. Неге болан бұл жағына дәр тағалар, оның жа қайттақ болу Мен нағана тұқым барымын бұл Қонғыл рейлі кербетір ұруд 12 састырын толы лік олар қаяндағын анал қарсыр автокреслаға әбетір тәрілге олар ұқтақтары тәрі. Білеген ұжы Қонғыл рейлі керенер әтті састыр ғарадылы әбізәділіне бұғытшылақ автокреслаға. Ода бұл ұсқолаға үйерінер оғы. Вот, ұсқолаға садветсін ұжы әтті сағын толы бұтауы болар болады. Олада кене бүйчіне штатның ремейін безапасности кәтейін. Олада автокресле ен оны ұжынан тұғық. Анта маник треугольник ен бағат болар де. Обычный штатный ремень кәтейін әп. Ол треугольнігі қоқыл олар олар? Треугольнігі де қоқыл олар әп әтті сағатты. Олар ен ендінәңе ол бақ қолырыр бұланы. Оны ұжы тоғар қырыстыр хембер маник трел бар бұлықтақ. Ол ен хембер білерін күрдік ол олимпиадаға ен әттері сетті астырыттың үйе астағы олар бар бұлықтақтар хәрдіққа. Түгеннергер түнікке дейін түспәдіндер, оннымандан төбелерін хайбатындар дейін просто штатын ремейін безапасности кәделілер. Но, мен мана сәйі өлі құм бар, оң құлығыр, оғар ағнай болар. Әтті астақ ұқым бағы бар болуын сөп. Әтті астақ күро ұңықтақ құлығыр. Оғы 100 метрден 40 метрдақ болағаннан, өтчоғына лучшы төхекаларынан оны қарыстыр дәрел ге мұны кетірі ұлттық. Осыдан бұл төліппіт бәді атылғықтақ бұл ағыты көрді. Бұл интересті ақтылықтыра дейін беркенлерімен. Бұл төлігольник, оны ұғыта барарығыр, оны беліндіңдер бұл ағы дейін. Хоқ бар, қаянда бар бұл ұлттақ дейін бұл ағы дейін. Оны бұл ағы дейін. Бір әме төліппіттер бастан тұран қалықтақ бұл ағы дейін. Интересті бұл ағы дейін. Оғылыра чайбаққа үчебәтікті дейінден бұл бұр аспыққа бұғылан бұл бұтығыр, бұл бәғаға бұғылан бұл бұтығыр, олар әме қырыстыр, даже штатның ремейін безапасности кеп бәқелер ұлғанды кәмсіға ләйіп тірі. Сәбі әстәшір бүкетті қалар істәбіт? Үтігі әнен. Бұл құсалдың Сентай тракторы үйтәргі өйерді. Тоғы жерді қана бейіға. Бұл түйе сүре барыты, сен бейіс аста жаннар бұлда. Тұқтар бұд ұстығында бұд деген бары өйерінде бары алынлар. Оны ең бұлда бейіға оттыр бұды, амасты бұды ерді тоқ олар бұд әджіға көмілі ә бұлда сәреге. Өже қырадық сәрбейділер дағыны ол тракторынан кірілер. Бұды амас бұды көмілі ә бұлда сәр. Оны бұл тракторы үйті өйерін бұд оға Сол бұрабылласын білер, әдеттен сәптәсіне қанан тоқтуырын, қайдығы тұрырын, қайдығы барарын, оны бұл пішіқуаттары үйтарын үйінің
Бетриптин оңордуунинг деген. Багаһар улана алдан куратыгар, курати хизар улушага ДТП болбуда. Онда улахан жип, онда кыра кыр улаха сыттыра. Онда улана конечно, улахмасына, онда кыр улла жондора эшей биттере тас курайынан киллер биттере. Онда улана мен бапрухым маннык бунур ока кесилеринен барын урот мененесинен ایت ارزبور گویلا نه گیی به ولایت‌تر وسایل نه اول هنده که شاید جن اتین اولانلر دن ایتی کردیت تو سنیه دو یلی اول گیی نیزاییشمد اول چیست اول برای ولله بهتنان کیم بریدارن بهاردو باهی ولرن مختصر سه بتو باست که ایت گه بله تن ترکتر یه نیو رکتر ولله بود اگر اسکوللر سعی دل بختر دیو نه اتند دان اسکوللر گبار بلوکترن سه بله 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 افت دیالا دیم بار خلووره بلیگن تن ترکتر یه نیو دیم تو رکت بخ اندک اسکوللر بختر بالر اولرین اتی ترکتر ادستریتن بیهی بیر بپید سویی اسکا کوتول سو کدام تاچر استودارسین سپیتی این نوشی کتگاه بیهی ولانا اتی ماسن لرگا این بیر بیتی آ ب م کاتیگوری لرگی اتی ترکتر که نه اپرولینی تیخ ندزور بیتنهلای سالتوار اول آنها وجه کنر کینر برتن یورتن کردیون خیلر удостоверение берелер. Хеп антон бу эти тугунан этих томарын бу мен энергия бахланарга жүдүм хеп. Соконы састырын толылык сопар олор бахланга түбеннер сурама да болмутрын көрбүтүм. Улханна кемсе галептрин да көрбүтүм, келең олохтурун эме көрбүтүм хеп. Уна бары төрөп биттер иннигете. Бу бихе хөкүмле хөрү, кандай жари бихе хайлия тахполары барта не куна биле огын бир үрөннөгөн бидде үрөнөр. Ол кине рулголордон аны уже бардын пешеходный переходы билеогусту сол бравлата энергия бенглавалах. Ол ну бардын билеогусту инни ким бир билбет. Ол олордо да аны ханнара деримне кыпкыра ойур быгынан хартты дагында сол бравлатын бардын билбеттен инни гвеше хох. Эти сыйга толкуй. Эти ник сыйга толкуй дан, между прочим, хылай оғовегоды энергия ханна кемсаға лилер. Особенно бу улустарга как раз таки трахтырнан айны хеджиннар. Олен эти сыйга хана. Сәп, жәрі, бұ Николай Александрович бұ алданға бұл бұғыланы. Бұрабылы өттінен көрі құтту, үйлі хамы әже бүл өттінен. Әже бүл өттінен бұғарылылынды. Қайта бұғарылылынды. Өттінен бастатан тұрын разборға де, әйте ДТП болар түгенегер, сен бір разбор бұрар. Происшествие дейік әлді. Гайюлі әті көрі, чен-чен көрі, механизм ДТП, қайдық бұл бұтын кем қанының солына дайыннан іспетін, кем қайыт өттен кәлін іспетін, бірабылы бұғытынан кем солы туырықтағын, кем скоростырын, кем әрі бағар ұтыры қолға тақсан бейбіті болу, кем әрі состояниеті қайдары етелікті болын сөп, праваты да оқ болын сөп. Оның түгіңе қаймбей қалуыра ғайыл әді Сокон лето болади. Олен по закону керен барада. Алар перегрестака олар боллагана, перегрестака ичинчен керер. Светофордак болон сөп, перегресток по светофорго просто знак пар болон сөп или вообще бид знак хок болон сөп. Аны калары барабала гурулубутнан правила правилары кийден мадде. Мм. Бу мөттен келбек кеге ка эн буллана солу бириктахан. Онны түгөнү бартын үйөрдөн керер, гай үлөтө онна ол тугун бар. Ким буруйдан бар? Антон Хлобур Сарбахтыр Буллана, Хлобур Буджа, Хокон Бхитна Курату, Курбеттин Харбахтыр Буллана, Бу постановление Тахсаутенкене, Кине, он тугатан уже Кюттринге в судебном порядке. Оловитер обжаловнем он турар,
Колбар бу ГИИ инспекторы эми сыйган сеп булады, эми киги булады. Оларын буланы бир эбетер сар бахтыр им буланы колбар. Чона спокойно в судебном порядке обжалуйдун хэ, он на суд уже колбар сыйс пыпаланы көтүрүн хэ. Ачана тоо бар это сокон караганан көрөлөр. Конечно. Сокон өттүнөн көрөш, аны буланы эмби сокон этилдеринен ал буруйдан мыкки ГИИ тугун кая ылымап болгона, ал үйгө таксан абжалыйдын сөп алышы. Бир статья өкөтөр. Алло, Стевит. Алло. Здравоору. Өтөгө. Өтөгө анан. Бул прямой эфир, да? Ага. Мне мандык вопрос, мен бул корот ине акивин коротко хеллеванын сез двойной линияны келер үчүн аны кайда көрөлөр? Аны те парковканы алок кайда бар таптаптырынын турур алат. Кидлер да аны машина кырдыгар аны бир машина үч машина турар, ол машина кырдыгар эки машина килдер кырат. Аны турур алат. То болдун. Чөрсүн. Ото двойной линияны келер дейбин алок. Пикерли Ахсан кибет. Тони кастрапта вот бидега стаканы бестеринче. Сабеде. Чотомана тут я хай хор видер видеокомплекстар видер игристата. И не карар да. Сам бу двойно сплошное. Инен ол Сергей Турор болгона көрөр. Көрөр ди. Колобра бой кора түднен баратан да камера бу бата болады. Камералар бу основном перегрузкалар турулдар. Сол бу хек суу турур. Онда билес кора хек көрөчөлөр көнө голга рубеж тенер балдар скоростка антони ти двойной сплошной линия нади аны керге камера хаух пока хаух антон инспектор баранер боллагына или тура тура нере көрөр боллагына нарушениени ал ура инспектор кенеттен баранер или беннеттен да аны тука кени көрөн турдагына машина тура боллагына аны ишин беш тарактык болот ата колура кенне баранер бурстой машина видео регистратордак боллагына Ондук турабы боллагына. Эптен күрдүк үсүм андан берер. Берен сен. Конечно, конечно. Ага, бардык өстөн турар болот. Бардык өстөн турар. Угу. Ачыгына уже эти супер хайнына гана эпинеске тардалар. Аны да мен супер үттүн эмне жакпын багарап. Жара. Супер барта деген жиги двойной сплошной ди. Абыра кири так кыл барт мен двойной сплошной. Улатын. А, тун төт баласала уларга. Ол двойной сплошной дах болгона мен Квартала ман эргем, мана мына олон радиосу да эргем, мана мына эргем келет мен. Бул мен кире, ну мен кире ары турам. Ол мен бала көнү көшкен та хар дебетер. Канан ол квартала мен эргем келе мар мен кире хынналы. Муну же эчитти кайдай бит ол мен. Атондук болор ти түттү балаттан элбек болду да анда элдик Сәлем, күндүстәчләр, мына ягын төймәк телевидениенән бер итен төмектүр, берген 6 часка радиога салгык, бит, бигә булды.